Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Rangka mamaliharo diri kito, dunsanak. Mamaliharo diri, mamaliharo keluarga, ini wajib. Kan di ku tu bahaso Arabnyo, Pak, peliharalah, berarti perintah Tuhan. Berarti wajib hukumnyo mamaliharo diri kita dan mamaliharo anak keluarga kita dan juga mamaliharo, apa ini, masyarakat kita daripado sentuhan neraka. Maksudnyo disabuik neraka dan dimukasuik maksiat. Karena penghubung antara kita dengan neraka tu maksiat. Dosa dan dosa, kasalahan dan kasalahan. Kalau mamaliharo narako, ma narako tu nan ado siko lai doh. Narako di alam gaib. Cuma peliharalah diri dari dosa. Nyo hebat, Pak. Doso tu manis. Kalau baso Piaman e, lam date la, suah date suah, lasuah. Tu baso Piaman tu, dah. Lasuah, lama. Caliaklah. Nan lasuah-lasuah tu, Pak, makanan lamak-lamak tu, Pak, efeknyo tidak bagus. Yalah, cubolah makan awak yang lamak-lamak, makan bakso, makan ini, makan itu, makan lemak, so, akhirnyo awak drop. Pi cubolah, kini kan daun sungkai tu kan jawi dulu disuang ka jawi. Kini tapaso urang makan samo. Jawi. Ni tantu dia udah jawi. Itu umat ubek, ubek jawi. Kini ubek urang. Iyo daun sungkai. Paik, paik. Ndak so teh talua kan lah. Samo lah. Teh talua lain lah so dah. Ah, jadi prosesnya apa? Kini kito lah punyo tugas. Tugas kito bukan tugas duniawi, tugas kito ukhrawi. Diri kito ko kito bertugas, ditugaskan Allah langsung. Qu anfusakum, dirimu, wa ahlikum, anak keluargamu. Pelihara dari mana? Dari sentuhan neraka. Artinyo kito ko, Pak, berkewajiban mamaliharo awak dan keluarga awak. Walaupun awak dinas, Pak, 24 jam pakai shift dari jam sekian sampai jam sekian. Cuma tanggung jawab kito tu, Pak, anak kito ndak solat, awak doso, Pak. Yang bahayo bana bini. Istri awak tu kan urang tu, Pak. Yo bana urang istri awak tu. Wan cantik, kecek awak. Kadang-kadang pacak tu lewat lah. Tapi dek bini awak, ancak empat awak tu. Awak dinas shift pagi sampai jam 2, Tuangku. Dari pagi sampai jam 2, istri awak misalnyo badoso, atau ndak solat, atau bagunjiang, awak dapek doso, Pak. Ini agak bahayo, Pak. Ini tanggung jawab lahir dan batin tu, Pak. Aku terima nikahnya Desi Ratnasari dengan mahar tigo alai lapiak sumbayang, harus dipakai sedang sumbayang, mahar dibayar tunai. Ah, sah tunai. Kalau istri ndak solat, awak dapek efek, Pak. Dapek doso. Jadi, Tuangku, kalau istri awak selingkuh, sia doso, Tuangku? Awak doso. Inyo doso lo, pi seneknyo awak banyak doso. Baa tu, Tuangku, inyo yang selingkuh, awak doso. Awak yang salah. Kenapa dibiarkan? Kenapa ndak dijago lahir dan batin? Ih, hebat. Kalau istri berdosa, suami dapat efek. Tapi kalau suami berdosa, istri ndak dapat efeknya, Pak. Sadang awak laki-laki ko cenderung kan maleh sumbayang. Ambo tahu panyakik, Pak. Urang laki-laki ko panyakik maleh sumbayang. Maleh. Sabab salamo ko sumbayang ndak ado dapek apo-apo lai, Pak. Tadi siang-siang duha nampak namo tadi tu. Apo dapek? Udah siang duha tadi dak? Sia tadi dapek? Apo ka iye? Duha, sholli sunat duha rakaat. Sia dapek, apo dapek tadi? Dapek celah dak? Dapek aia sakali. Ambo gadang namo aia dapek. Nah, kalau kito, Pak, ndak solat, kito berselingkuh, kito buat maksiat, ndak ado dapek doso istri awak dapek. Tapi kalau istri kito bagunjiang, iko prospeknyo, Pak, kan mamaliharo diri dan keluarga. Keluarga utama tu adalah anak dan istri kita. Jadi kalau istri tidak solat di rumah, awak dinas, istri ndak solat, istri bagunjiang, istri selingkuh, istri segala macam, awak dapek doso sekian persen, Pak. Tu bahayonyo, itu nan dikatokan tanggung jawab lahir dan batin. Kalau bagi makan ni murahnyo, Pak. Nimo gaji awak tanggal 6, 12 juta, digaen ka 10 juta, tingga awak 2 juta pambali rokok. Bailah, balilah dek ko apo-apo, bali gincu ko tigo gai. Lakek lah ka katiak gai gincu tu. Kadang ndak abih siko kami diosoh ni gincu. Ah, bantuak setan bantuak. Ha, jadi kalau magiah makan ni gampang. Buek rumah eh, alhamdulillah bisa. dari doso, supayo jan terkontaminasi oleh alam maksiat. Bagaimana? Ini butuh yaitunyo agama. Ah, ikolah mako instansi kito maadokan kajian sakali saminggu baco Yasin, sakali sabulan undang ustad untuk pencerahan apo yang harus kito amalkan. Ambo kini, Pak, mancaliak alam ko agak ibo ati ambo, Pak. Kalau zaman kito ketek-ketek lo, Pak, ambo lahia 78, Pak. Ambo ketek jo barunyo. 78. Kito 70-an je sadonyo. 70, 80-an masih ado awak kan. 90-an masih ado awak. Kalau awak pikia zaman kito dulu dah, kito dulu dikecek ndak ado pangaruah, ado lah pangaruah, Pak. Awak pangaruah dulu kan filem India tu, ah. Tu pangaruah awak dulu kan, nonton filem India awak dulu kan. Kalau kini pangaruah sampai ka ilah, ilah, sampai ka mano-mano di HP, Pak. Sabananyo awak ndak malarang ba-HP, HP tu baguno lah, mah. Cuma banyak yang manyasekkan adiak-adiak awak kini ko. Gamang awak, Pak, lah tamaik SMA, Pak, beko ka sumbayang, nawaitul istinja ajo, Pak, yang wajib ndak apa. Nawaitul istinja ndak dapek, rukun uduak ndak tantu, apolagi rukun 13. Apolagi masuk kito ka dalam sia subanai nan disambah, dima tigak manyambah, apo isi sambah, baa bana antaro nan manyambah nan disambah. Itu sampai kebatinan kaji, Pak. Ini Islam. Bukan agamo yang dapek abal, bukan yang dapek bisa dibaco di buku sajo. Agama Islam tu agamo balahia jo babatin. Di lahianyo kapa babaniago, Pak, di batinnyo kapa turun parang. Di lahianyo kito sumbayang bapuaso, Pak, di batinnyo mancari jalan pulang ka Tuhan. Itu sabana kaji, Pak. Tapi kadang-kadang, maaf tu sanak ambo, dek kesibukan awak masing-masing lah. Kito berbeda kesibukan. Kalau udah apak-apak ko mah kesibukan apak, jam sekian harus pinjai, jam sekian harus masuk, sekian, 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 sekian. Kalau ambo kesibukan lebih parah lagi, Pak. Seperti malam tadi ambo di Lubuk Sekaping, Pak, di Terminal Menteng tu acara Masjid Nurul Haq. Tadi pagi ambo di Masjid Sungai Sirah. Kini ambo di mana ko, di Kepolisian Air Sumatera Barat di Padang, di Bajuik Teluk Bayua. Beko jam 11 ambo di Batusangka, malam beko ambo di Bawan, Bapak Ibu. Bapak-bapak. Di kesibukan berbeda. Cuma di dalam kesibukan berbeda, jangan lupakan Tuhan. Itu isinya, Pak. Di isi kaji kito, zikrullah. Kalau batanyo awak, Tuanku, apo nan bisa mananangkan hidup? Ndak ado jawaban itu, Pak, kecuali zikrullah. Contoh deh, Pak, awak dapek musibah, rusuah, Pak. Ndak ado urang dapek musibah ko nan sanang ati tu. Awak lai pernah dapek musibah? Baniang meno. Lah pernah awak mati? Lun. Sakik? Alah. Balantak jo onto, jo onda? Acok. Ah, ado hati awak nan gembira dapek musibah? Ubek satunyo, Pak. Bilo musibah itu, Pak, dibawo mangana Tuhan. Di situ indahnyo. Ah, kato Nabi Ayub alaihissalam, "Ya Ayub, Rasulullah," kecek istrinyo Siti Rahmah, "engkau ini kan Nabiullah, iya, mintalah sembuh ka Tuhan. Karena engkau Nabi." Satu kali jo Nabi Ayub ko doa ko, Pak, cegak langsung panyakiknyo, Pak. Ndak asing lagi di awak kabar Nabi Ayub, Pak. Cegaknyo pas 10 Muharram, bulan Muharram. Ah, kato Nabi Ayub, "Ndak, wahai Rahmah, ambo labiah suko sanang raso parasaan ambo sakik." Rasionyo apo? Dengan sakik tu, Pak, sering takana Tuhan. Kalau urang ndak sakik-sakik, Pak, itu urangnyo Firaun, Pak. Sajak mulo lahia sampai mati ndak pernah sakik, sampai-sampai takana dek waden sabananyo Tuhan kiro emak nyo. Firaun tu yo nan babahayo, Pak. Kini lah dulu Firaun-Firaun nampak dek awak kini. Iyo, banyak kini nan maniru-niru Firaun kan. Firaun ko berdebat, kecek Rasulullah, "Tuhan aku bisa menghidupkan orang, bisa mematikan orang." Kecek Firaun, "Den bisa lo. Cubo." Diimbau urang baduo, dipancuang ciek. "Piye, mati, ako den matian kau," aja. "Ako den iduikan sorang." Kan ka lamak pauik aja tu. Ciek dibunuah, ciek ndak, mati je. Kalau Tuhan awak ndak, nan iduik tu bisa mati, nan mati tu bisa diiduikan, tu Tuhan awak sabananyo. Firaun, kaum muslimin, karano nyo ndak pernah sakik, ndak pernah dapek ujian apo pun, taraso-raso inyo wanyo nan Tuhan. Kalau Nabi yang paling mulia Nabi Muhammad, nan paling banyak ujian Nabi Muhammad, Pak. Lah tibo pisau siko ka dipancuang, sagalo macam ujian. Bagi kito umat Muhammad juo banyak ujian. Maka musibah, apapun musibah, penenangnyo bukan ekstasi, Pak. Penenangnyo zikrullah. Siapa dia orang yang bisa berzikir, yang bisa tanang hatinyo dengan zikir? Jawabannya orang nan kenal dengan Allah. Zikir tu artinyo mangana, Pak. Kalau awak mangana sesuatu, samintaro sesuatu tu ndak tantu di awak, bisa dikana, Pak? Bisakah diingat? Sesuatu, kito maingek sesuatu, tapi sesuatu tu ndak tahu di awak dah. Baa mangana, eh? Bugiah contoh, Pak, lo. Cubo ingek deh, Pak. Ayah ambo. Ambo agiah ayah ambo tu contohe namoe, namo contohe Amiruddin. Ha, cubo kana dek Apak ayah ambo. Ayah ambo, ambo punyo ayah. Cubo, Pak, ambo bebaskan, sia bisa mangana ayah ambo tu, ambo agiah pitih sabanyak pitih dalam saku ambo. Yo, bara sado pitih dalam saku. Ko di lua pitih 10 ribu nyo, Pak. Di dalam ado pitih 50, ya. Kecek di lua aja kalah. Pasti awak akan manjawab, "Ndak bisa kami mangana ayah tuanku doh." Baa tu tu manjawab, "Karano ndak tantu dek kami." Namo kan lah tantu dek awaknyo, sia namo Amir misalnyo. Misal tu nyo ndak namo ayah ambo tu. Amiruddin namo ayah ambo. Sia namo tu sabuik, sia namo, eh? Ha, kan lah tantu namo tu nyo. Ha, cubo kana. Lalokan mato awak. Ndak bisa doh, tuanku. Kalau mau tanyoan, baa kok ndak bisa Apak maingek Amiruddin? Karano ndak tantu dek awak doh. Nan tantu dek awak kan namo e jo nyo. Ulang baliak, cubolah namo Tuhan awak sia? Ko nan naniang ko je, baa ko. Lai ka Tuhan batuhan e. Kama batuhan e. Awak gagu jo bapak nan naniang ko je. Iyo, Allah manyabuik Tuhan e, Allah, ayo niang e. Ah, sia Tuhan e lah. Iyo. Ah, kalah kenal awak tu, seyogyanya, sedunianya, bahkan non muslim pun tahu bahwa Tuhan tu Allah. Tapi yang bisa mangana Allah, ndak semuanya dapat. Tu kehebatan Islam. Kalau masalah namo Tuhan, tahu urang sadonyo, Pak. Siapo namonyo? Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, sampai As-Salamul Mu'min, Al-Jabbar, sampai Al-Akram. Tahu awak namo Allah. Tapi baa kok ndak bisa takana lah sumbayang. Kok masuak kito kebatinan, Pak? Kalau mangaji jo tuanku itu, Pak, balahia jo babatin. Kalau singgo lahiriah ajo, Pak, baa mangko kapa tu bisa mapuang di aia, di dalam aia. Ilmu lahiriah, karano ado ruangan hampa udara dalamnyo. Itu sababnyo. Cubolah ndak ado, Pak, tu bulek je kayu tu. Ndak masuak dalam aia tu. Tapi kalau ado ruangan, kan itu lahiriah tu. Kalau ado model tu, Pak, walaupun basi bana, bisa nyo mapuang, kan? Itu ilmu dia. Tapi kabatinan awak ndak tahu doh, Pak. Walaupun baa bana, walaupun kapeh je kapa tu dibuek kapeh. Tantu dek Apak kapeh. Kapeh tantu dek Apak. Mati lah. Kapeh, kapas, kapas, kapas. Iyo, tuanku janji tadi 40, 60, kok masuak Minang je sado tu. Walaupun dari kapas kapal itu, ndak akan bisa mangapuang doh, Pak, kalau tidak dengan kodrat dan iradat la ilaha. Tu kaji, Pak. Awak kan cenderung lupo ka Tuhan dek teori, Pak. Dek teori awak, kalau rusak oto ko, ha, mungkin masalah minyak, kito isi minyak. Mungkin masalah karburator, kito barasiahan karburator. Mungkin masalah pangapian, kito cek pangapian. Tapi mungkin masalah air dingin segala macam, ini panas. Mungkin itu teori awak. Tapi ambo ndak bisa mamastian, Pak, walaupun lah ready bana oto tu, kalau Tuhan mangecek ndak iduik, tetap ndak iduik, Pak. Wakatu tahun 96, 98, 94, Syekh Mudo Pasaman Barat, Bapak Ibu, Bapak-bapak. Waktu itu Bapak zaman Pak Soeharto lagi. Waktu tu Pak Anas Malik di Pariaman, Bupati, kan ado kota tu lai, Pak, ya. Waktu ekskavator di Pasaman tu kan gencar-gencarnyo banyak pabrik tu, Pak, ah, PT, Pak. Ekskavator gadang tu, Pak, ah. Nan bareknyo sabara ton ko lah, ndak tahu ambo. Hilang, tingga cangkuak je, Pak. Hilang sado tu, Pak. Seluruh alat lah bersatu mangaluan, tapi ndak kalua doh, Pak. Tapi datang Syekh Mudo Abdul Manaf, Syekh Mudo, kebetulan sukunyo Koto, suku jo ambo, kini sedang kerja sama jo ambo, mandoakan ambo dalam rangka membangun pondok pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif di Pasaman Barat. Kenapa ado yang tahu apo indak di media, ambo membangun pondok pesantren. Di tahun 94, 96 tu, Pak, ekskavator nan lah tabanam di lumpur, tingga cangkuak tu jadi lua, Pak. Semuanyo urang beraksi untuak mangaluan, ndak bisa doh, Pak. Lah alat berat segala macam. Dinyo diambiak tali aka, aka kalimpanang baso kampuang, siko apo ko lah tahu aka, tali, tali aka tu tumbuah-tumbuahan. Ndak tali banang tain doh, Pak. Ditanjua tu, Pak, jo tali aka tu. Tali aka, Abdullah ka kuaik aka, dikaluaran. Kalua, Pak. Kalau jo teori ndak tamakan doh, Pak. Masak jo alat berat ndak kalua, jo tali aka bisa kalua? Ini namonyo kekuasaan Allah, bukan kehebatan seseorang, cuma karena kodrat dan iradat. La ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sip, kito sudahan kaji ko, Pak. Baa caro Tuangku? Memang keluhan kito salamo itu, itu ambo tahu. Awak lai sumbayang, Pak. Pi sajak mulo takbir tu, Pak, sampai salam, kalau dipareso di manajemen dengan baik, Pak, ndak ado Tuhan takana doh, Pak. Nan takana parasaian, nan takana realita kehidupan. Kadang-kadang ungku takana, Allah. Lah tibo tu ungku di Singkarak tadi kan. Iya, kan. Ndak bisa kito indakan tu, Pak. Ndak bisa kito mungkiri. Kenapa? Hati itu sifatnyo model itu, Pak. Nyo iqbal dan idbar. Kalau hati awak maadok kapado sesuatu, mako mambulakang ka sesuatu, hukum tu, Pak. Sani kini ko hati apak maadok ka ambo, mambulakang hati apak ka nan lain. Pi bilo hati apak lah maadok ka istri apak, ka anak apak, ka adiak apak, ka keluarga apak, pasti ambo lah kalua di situ. Dalam solat model itu, Pak, kalau hati awak maadok ka Allah, kito harus mampu mangaluakan hati awak dari dunia dulu, Pak. Kaluakan dari, kalau bahaso anu itu kan, kosongkan hati daripado alamiah. Baa mangosongkan hati dalam alam tu? Bagaimana maingek Allah? Bagaimana bisa Allah masuk dalam hati tu ko? Caranya adalah ilangkan alam. Yang pertamo, nan kaduo, kenal dahulu dengan Allah. Kenal ko tantu dek awak. Awak ka mangana sesuatu, tantu dek awak sesuatu, Pak. Seperti Pak Rudi tadi. Kalau ambo suruah kini ko, Pak, cubo ingek di tampek tingga ambo, di lawang rumah ambo. Di laluan, tap, takana langsuang. Oh, iko mah ungku ambo model ya. Kenapo? Nyo lah tantu dinyo. Tapi cubo Uda ambo suruah, cubo ingek rumah ambo, Uda. Iyo bana tu, Pak Riswanto, kalau ndak picayo, dek ndak tantu di awak, mako ndak bisa dikana. Di masyarakat di mana saja Anda berada, kenapa Anda dari sholat sampai sudah sholat ndak bisa takana Allah? Permasalahannya, kano nan dikana tu ndak tantu di awak. Tu mangkonyo kalau ka mangaji Islam ko, Pak, kalau ka mangana Allah tu tantuan dulu Tuhan. Tu Ridho, Tuhan awak tu punyo sipaik 20 ado. Kalau awak manyambah Tuhan, samintaro namo Tuhan ndak tantu, samintaro sipaik emen ndak tantu, awak ka mancari Muhammad Arif, pi ndak tantu. Laki 2 tahun ni ndak kau sobok itu dah. Kama kau cari Muhammad Arif? Lai tantu dia mau ndak? Beko kau sobok dia. Di tibo di pasa lah baadu-adu lah makan sate ge samo jawak eh. Iyo, makan sate. Tapi awak dek ndak tantu die. Iyo, sate lah itu dah. Sate lah itu dah mati dah. Sate, sate. Sedangkan Obama tu tantu sate. Kalau urang Amerika lah tu, 2 hari di Indonesia, di patanggaan lah tu. Ali tamat SD, siko tendak ke. Oh, itu lo buah muncuang tu, buah. Ah, lah ya. Lah samo makan sate, oh, kecek urang nan tantu, dek awak ang. Tadi waang kan samo makan sate jo ungku tu mah. Iyo, iyo, ndak tahu doh. Ah, ini masalah. Karano nan dicari tu ndak tantu. Takato lo, nan disambah tu ndak tantu. Tu akibatnyo, Pak. Nan disambah tu Allah. Kironyo Allah tu ndak tantu. Mako tantu Allah, wajib dulu kaji. Hayaik, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Yo dah. Ada tu tambah lah, jadi tu je dapat doa. Hayyun, alimun, qadirun, muridun, samiun, basirun, mutakallimun. Tambah anam, wujuik, qidam, baqa, muqaddi, wahdaniyah, nafsih. Nah, kalau di sekolah sanawiyah, kito kalau dari pendidikan agama dulu, di kalai duo sanawiyah, akidah akhlak pelajaran. Kalai duo lah wajib apa, 40, Pak. Apalagi di pondok pesantren. Maka, kajian kito pagi kini, yaitunyo dalam rangka mamaliharo diri daripado doso dan neraka, konsepnyo satu, Pak, kenali Allah. Awak ko, Pak, ndak bisa gai mamaliharo diri awak doh, Pak. Nan bisa mamaliharo diri awak tu Tuhan. Samo jo sumbayang, sabalun awak basobok jo ambo, kecek awak, awak sumbayang, awak puaso. Sabananyo awak ndak bisa gai sumbayang, Pak. Surang Allah mah ndak bisa sumbayang, Pak. Cubo ayang, Pak. Cubo caliak ambo, perhatikan. Kini kan nampak dek awak ambo tagak duduak nampak dek awak. Kalau model ko? Kalau model ko? Jawabnyo duduak tagak aman deh. Lah, oke, lah tahu dek awak ni. Cubo tanyo ambo, dari duduak Muhammad Arif mangko ka bisa tagak, Pak? Sia managakan takok dek, Pak? Kudarat Allah. Kecek awak, Tuanku, dari duduak tagak. Pado hakikaik, tuangku tu dari duduak ditagakkan Allah. Iko nan awak lupo salamo ko, Pak. Samo jo awak dari bansaik jadi kayo, kecek awak dek usaho awak, dek naiak gaji awak, dek pangkek awak tinggi. Kiro awak lupo nan sabananyo, Pak. Awak dari bansaik diagiah rasaki, dikayokan oleh Allah. Iko nan indak buliah kito lupo, dunsanak. Kecek awak, awak dari sakik lah cegak baubek ka Malaka. Yo bana santiang dokter Malaka tu nye. Dicaliak aja awak langsuang bakao panyakik awak. Bara hebat Malaka. Tah iyo tah indak. Habih pitih 16 miliar tongko. Pitih tu, ndak ado pitih tu tadi marima, pokoknyo dak sabanyak tu habih pitih. Awak lupo bahwa itu sekedar fenomena alam tu, Pak. Nan nampak di mato awak, pado hakikaik nan sakik cegak, nan sakik sembuh, disembuhkan oleh Allah. Jadi, kalau sabalun awak mangaji dengan Muhammad Arif, taraso dek awak, awak solat, awak puaso, awak zakat, awak haji, awak umrah, semua itu ditolak oleh Allah. Allah ko sifaik pecemburu besar, Bapak. Allah ko paliang banci, Pak, karajo e dikecekan karajo awak. Samo cek nan hebat bana. Ha, den ah, kalau ndak babini lah den eh. Lah ndak baranak paja tu. Dek den nikah juo eh, baranak dek den. Ha. Ado urang ko baranak di urang. Au urang itu. Baranak di urang. Ado lo urang ko ndak ado baranak-ranak. Ah, baa cito eh? Mandua namo eh. Di sinan baru takana dek awak, bahwa baranak seseorang bukan dek orang, bahwa indak baranak seseorang bukan dek orang. Berarti baranak jo indak baranak, fokus itu kodrat dan iradat la ilaha. Iko nan ka dibawa pulang, saudara. Iko namonyo paham tauhid, bahwa yang berbuat tu hanyo satu, la fa'ilun illallah. Tu mangko kaji ambo dasar tadi, paliharo diri, paliharo keluarga. Kalau diri kito mangaji, jangan lupo bawa keluarga awak mangaji. Ndak putuih di YouTube itu, Pak? Ha, beko dibukak YouTube Muhammad Arif, Muhammad Arif TBS. Alah nampak mariak-ariak, ndak salasai kaji nan tu. Iyo. Tapi ambo sampaian juo lah, siap manonton YouTube tu, Pak, samo jo mambangun. Kemarin, dihasilkan YouTube tu, Pak, ambo balian ka basi. Patang masuk 9.800.000 dari YouTube, ambo balian ka semen, Pak. Ambo mambangun pondok pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif di Pasaman Barat. Mohon bantuan dan doanyo. Insya Allah, bilo pai Pasaman nanti silaturahmi. Insya Allah, Bapak, pesantren ko bukan untuk kito, Pak, untuk generasi kito. Kito batin kito samo maraso ininyo, Pak. Nan ka dipikian, Pak, anak cucu awak agamo apo nanti, Pak? Iko nan sangaik sadiah, Pak, karano global kini, Pak, paham di Indonesia kini, Pak, paham bacaruik-caruik, Pak. Sumbarang ajo pahamnyo, Pak. Ado nan mangecek Tuhan di ateh langik bagai. Ado Pak Jawai tu, Pak Jawai sia namo tu, itam kaniang Pak Jawai tu. Dikecek Tuhan di ateh langik, banyak lo urang maikuik. Mungkin Tuhan di ateh langik jauah lah, maanta nasi kok litak ge gaek tu beko. Litak paruik sia maanta nasi ka ateh langik sajauah tu. Ha, dia indak bapikir apa. Jadi, dek banyaknyo alah ko, Pak, mako ambo termotivasi mendirikan Pondok Pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif, berdirinyo di Pasaman Barat, di Pasar Kinali. Insya Allah, bila sukses, ambo akan buka nanti cabangnyo di mano-mano yang judulnyo adalah Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif. Mudah-mudahan dengan satu paham, dengan satu tekad, dengan satu ilmu, insya Allah awak akan bisa, Bapak itu, bersatu. Tapi kalau batikai-tikai mode ko payah, Pak. Sarumah aja beda poso, Pak. Apak e patang mulai posonyo kini. Ado nan indak sato jo poso, Pak. Ado nan lansuang je masuak sarugo. Sumbayang jo, Pak, jatuah alun itu doh aja. Ado nan lansuang aja. Alo bilih e namo. Sumbayang jo, Pak, jatuah lai alun lai tu doh. Tu baa le, Pak? Ah, siko talatak aya. Panca cirik e, Pak. Ha, tu ndak ado ubek tu doh, Pak. Itu namonyo zindiak. Urang zindiak ko, Pak, urang nan maraso nyo lah jadi Tuhan. Ah, sasek ko ujuang lai. Maka, dengan kajian kito pagi ini, jadi Tuanku, ndak bisa awak solat indak. Puaso ndak bisa indak. Zakat ndak bisa. Mamaliharo ndak bisa. Tu baa jo Tuanku, kalau solat tu dengan Tuhan. Awak tagak ditagakkan Allah, awak rukuak dirukuakkan Allah, awak sujud disujudkan. Tambah ciek lai, awak hidup dihidupkan. Ah, kalau mode itu paham, Pak, apo jo nan tajadi lillahi ta'ala, Pak. Nilainyo ibadah. Kalau dapek rasaki, mungkin takana dek awak Allah. Kalau sakik, mungkin takana dek awak Allah. Kalau dapek musibah, mungkin takana. Itu yang nilainyo ibadah. Jadi, dengan kajian pagi ini, seluruh polisi air, baiak yang hadir walaupun tak hadir, tetap ambo sapa. Se-Indonesia nanti akan dilihat di YouTube nanti, bahwa polisi air Sumatera Barat, oh, ndak Pagaruyuang saudara, Pak. Iko namonyo Taluak Bayue. Ni tahu dek Pak lo? Ah, Bunguih lo lai. Dulu Taluak Bayue, kini tuka Bunguih, eh. Telok Bayur sana, iya. Ini Bungus, ha. Kalau terus kata ke sana, tibo kito di Bungui. Di Taluak Bayua. Kalau siko namonyo Bungui, tapi, Pak, walaupun bagaimanapun nan tantu di urang di Taluak Bayua. Bungui-bungui tu apo? Nan jaleh kini ko, oh, pelabuhan tu talatak di Sumatera Barat ko di Taluak Bayua. Abih carito. Bungui mambungui. Bungui tu kan. Baa dah. Ah, Bungui ko Piaman dulu ko mah. Jadi nan global aja awak sabuik ya, Pak, ya. Ah, pelabuhan Teluk Bayur tu, sabab polisi air tu nyo identik dengan pelabuhan. Ndak mungkin apak ka tagak simpang apa gitu. Pak lakeh baju dek ko ambeh, apak taruih kami tu je. Apa lah nak tanyo lah STNK, awak STNK, Pak. Apak polisi air, Pak. Jadi, apak ndak ado keistimewaan, Pak. Sabab polisi tu di Indonesia ko kan dibagi-bagi lo, nan air, nan ini, itu teh. Dah, jadi kito tarik kesimpulan. Waktu, Pak, ambo ka sangka kini, waktu kito sangat terbatas, ambiak kesimpulan. Yang pertamo sekali, apak punyo tugas berat. Kito ko laki-laki, Pak. Tugas kito ndak di dunia ajo doh, Pak, sampai ka akhirat. Apolagi kito mayoritas, lah 100% kito lah punyo keluarga, Pak. Mungkin kito diagiah amanah dek Tuhan. Ambo punyo pesan ka keluarga ambo, ka dunsanak, Pak, ya. Ka kawin anak awak nanti. Ya Allah, kalau sampai anak ambo ko nikah dengan minantu ambo ko, ambo niatkan kok baranak masuak pondok pesantren. Pesantren tu 24 jam, Pak, dididik, dijaga ibadahnya, awak dinas sanang ati, Pak. Ambo batigo anak pesantren, Pak. Tigo anak ambo di pondok pesantren, Pak. Anak ambo diagiah Tuhan kiro-kiro satuo ambo ko lah bara anak ambo toko dek, Pak. Satuo ambo ko lah bara, ambo tunjuak lah, Pak, lah bara anak ambo toko dek Uda. Limo. Limo. Toko dek Uda? Tujuah. Tujuah lah. Lah 12. Toko dek Uda bara? Ha, ko nak duo manakok. Duo, duo. Ambo dikasih oleh Allah dah amanah yang hidup, yaitu sebanyak anam urang. Limo urang perempuan, satu urang laki-laki. Yang tigo dari pondok pesantren, yang tigo masih di SDIT. Insya Allah, ambo punyo program ka anam-anamnyo harus tamaik kali tujuah, Pak. Kok ka jadi polisi, kok jadi tantara, kok ka jadi profesor, kok ka jadi dosen, kok ka jadi apo juo, jadi dokter, silahkan. Tapi 7 tahun di pondok pesantren, mantap agamanya tu, Pak. Ah, ka jadi apo-apo, silahkan aja. Tapi kalau di umum, Pak, ambo ragu gini, Pak. Kalau satu SD pakai online, apo lo ka tantu dipaja tu? Film kartun dibukak. Dibangiannyo ketek, sagat ibo lo awak deh. Alah, dia lah, lah, negara maja, no, mah main online, coba. Dek pandai anak-anak ko jak ketek online. Tapi dialah ancak jo ambiak. Kalau negara diburuan, Pak, manapuak aia dulang. Ambo sabuik jo isi, Pak, presiden tu presiden awak. Bupati tu bupati awak, wali kota tu wali kota awak, gubernur tu gubernur awak. Kan kalau diburuan, dicaci maki, kan samo mamburuan awak surang itu. Cuma awak akan berjuang keluar dari permasalahan ini. Pasti, Pak, Indonesia menjerit ini, Pak. Ndak rakyat e dah, Pak, jo pegawai-pegawai tu menjerit, Pak, mancaliak perasaan awak dek gara-gara COVID ko, ha. Jadi COVID ko kini lah ampia abih, Pak. Kalau sepakat urang Indonesia mematikan media menyampaikan masalah COVID, COVID ko selesai, Pak. Kominfo, mulai hari ini, berita COVID diabih, berita aja abihan COVID tu, kuati je lah. Ambo yakin COVID ko salasai, Pak. Kini kan awak mancari pitih lo di media, Pak. Baru dapek je COVID sorang di Sumatera Barat. Alah, itu jo kaba tiok hari. Ah, urang tuo lah ka mati bisuak, kini mati, Pak. Iyo, Bang Kiki mandang. Alhamdulillah, kaum muslimin, bapak-bapak, Kesatuan Polisi Air Indonesia Sumatera Barat, khususnyo yang barado di lokasi ini, baik luar dan dalam, baik di mano sajo barado, ambo sampaikan kesimpulan kajian kita pagi hari ini. Pertama sekali, jagalah diri Anda, keluarga Anda daripada dosa, supaya jangan tersentuh dengan neraka. Amin ya rabbal. Yang kedua, Anda punya tugas dan PR, yaitunyo bagaimana mengenali Tuhan sebenarnya. Mungkin awak lah salat, mungkin kita lah puaso, mungkin kita sudah zakat, mungkin sebagian kita sudah ada yang umrah dan haji, tapi bagaimana kita mengenal Allah? Karena agama itu, Pak, awal dini ma'rifatullah. Awal beragama itu mengenal Allah. Dimulai baagamo tu, Pak, kenal jo Tuhan. Jadi matematikanya, kalau Anda tidak kenal dengan Tuhan, sebenarnya Anda belum beragama. Loh, kok begitu? Iyo, model itu, Pak. Nabi bapasan, awal beragama, kenal dengan Allah. Bagi manusia yang tidak kenal dengan Allah, artinya tidak beragama. Oleh karena itu, tinggal PR kito, baa caronyo kito mengenal Allah dengan mengkaji sifat-sifat Allah. Mudah-mudahan sedikit kajian pencerahan pagi ini bermanfaat bagi kita semua, dan sagalo bala tatulak, sagalo nikmat ampia, awak sayo sakato. Amin ya rabbal alamin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma ighfir lana wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fil barri wal bahri ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.